Nací sembrado. Me sembraron para nacer. Y yo nací bajo un orden impuesto, prolijito y con permiso. Agradecí de entrada tamaña oportunidad y a cambio les ofrecí mi aceite, que es parecido a la savia, pero menos espeso. Para venerar al sol naciste, me dijeron mis compañeros, cientos de ellos, iguales a mí. El mismo aceite, la misma necesidad, el mismo destino. Necesitamos del sol. Giramos en torno a él desde que amanece hasta que se apaga. Porque él se apaga y nosotros también. Hasta el nuevo día que fue esta mañana, cuando volvimos a encendernos para seguirlo con fidelidad y reverencia. Para eso nacimos, para adorarlo. No hay otro destino ni misión más o menos clandestina, porque en estas filas todo se sabe y al que se tuerce lo arrancan. Lo que se comenta de pétalo en pétalo es que acá la rebeldía se paga con la muerte, y eso sucede sin que ninguno de nosotros pueda evitarlo. Los hombres nos gobiernan y son así, tan obedientes a la hora de ejecutar una orden, porque el orden es lo más importante y el desorden les resulta tan insoportable como peligroso. Por eso envidio a los claveles del aire. Los veo elevarse a campo abierto desde que nací, desprolijos, aventureros, desalineados. En los postes, en los cables, en los árboles más altos, mientras nosotros sobrevivimos estaqueados a una tierra que no elegimos. Porque esto no es vida, y ya no me importan esos argumentos que predican mis vecinos y que buscan desacreditarlos. Son parásitos. Los claveles del aire son parásitos, malignos, abusadores. Para mí, no hay peor abuso que la estaca y la mirada obligada, única, absoluta, total. Todos atados y solos, subestimados desde la semilla, mirando al sol que no nos permite ver nada más, porque él es todo y brilla hasta enceguecernos. Así es el sol. Y el hombre lo sabe, por eso lo imita y le teme. Porque le quema, le teme. Entonces se protege para evitar el daño y el sol lo perdona. Por un rato al menos. A nosotros no. A nosotros no nos perdona nadie. El hombre nos exprime hasta secarnos y el sol lo permite, sin decir nada. Por eso envidio a los claveles del aire. Si por ello fuera, escupirían al sol hasta apagarlo. Lo ignoran desde su nacimiento y se desplazan a gusto y placer, al ritmo del viento, si éste les asegura un buen viaje. A los hombres los desprecian y no dejan de reírse de sus múltiples formas para exterminarlos. Los saben limitados y torpes, y se burlan a los gritos. Yo lo disfruto sin gritar y sin hacer mucho esfuerzo por no retorcerme de la risa. Hasta no ser un clavel del aire no me voy a morir, porque ese es mi destino. Mal que le pese a todos los que se jactan de conocerme y me califican de fantasioso, de ingenuo, de rebelde sin más causa que la inconformidad por un origen no deseado. Ojalá así fuera. ¿Dolería tanto menos? Una vecina, a la que algunos llaman comadre y casi todos bruja desquiciada, me dijo una vez que basta con desear desde la raíz del alma e implorarle a la luna un instante al menos
para que ella conceda cualquier deseo. Así de sencilla es la cruzada. El problema para nosotros es el sol. Si éste se enterara de que alguno giró en su contra para observar de frente a su eterna amante, lo incendiaría sin siquiera preguntar. Y yo siempre, siempre me di cuenta de todo y no me quiero morir. No quiero que me asesinen. El hombre también mata por estas cosas. Si resulta que esta noche logro doblar mi tallo y estar cara a cara frente a la luna, me quedaré allí tanto tiempo rogándole y rogándole que me olvidaré de volver a mi maldito deber. Ella se sabe generosa, radiante. Ella también se sabe imperfecta, digna de ser mirada por los que saben mirar. Y yo sé mirar desde que nací. Ella lo sabe. Los hombres no miran bien, al menos los que yo conozco. Y si amanezco torcido, me van a arrancar de cuajo porque desordeno al resto. Y al que desentona, siempre lo arrancan de raíz y termina solo y despreciado. Y yo no me quiero morir, hasta no ser un clavel del aire. No me voy a morir. Por eso, esta noche es la noche. Hoy, apenas el sol se apague, me voy a torcer hasta casi quebrar mi tallo, lo más que pueda, y soportaré ese intenso dolor hasta estar frente a ella y rogarle con todas mis fuerzas: Luna, por lo que más quieras, libérame. Quiero ser un clavel del aire. Y ella va a cumplir mi deseo, porque me sabe bueno y valiente. Mi vida de ofrenda, así sea lo último que haga. Luna, Lunita, no me dejes morir sin antes ser un clavel del aire.
esa mañana amaneció más temprano. El granjero se despertó, se hizo unos mates y se fue para el sembradío. Cuando llegó, notó algo raro. Frunció el ceño y se rascó el mentón. Uno de sus girasoles yacía inerte y quemado en el suelo. Lo miró. Estaba como chamuscado. Miró al sol. Con mucho cuidado se agachó, lo tomó por el tallo y lo sacudió. Cuatro pétalos se desprendieron y volaron. Secos se elevaron hasta lo más alto del poste de la luz, donde se posaron sobre un clavel del aire que, tentado de la risa, los hizo suyo. Mañana.